Halo, perkenalkan nama saya Muhammad Albert Hareli. Saya ingin mempresentasikan nilai bahasa Indonesia SMK Mitra Industri MM 2100. Selamat pagi. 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 Pagi, pagi, pagi. Luar biasa, tetap semangat. Apa kabar kalian hari ini? Luar biasa. 5. Nilai budi luhur SMK Mitra Industri MM 2100. Jujur, tanggung jawab, disiplin, kerjasama, peduli. Masih adakah semangat belajar di hati kalian? Ada. Masih adakah SMK Mitra Industri MM 2100 di hati kalian? Ada. Di mana? Di sini. Saya luar biasa. Saya luar biasa. Saya luar biasa. Saya luar biasa. Siapa yang luar biasa? Saya luar biasa. Anda luar biasa. Kita semua luar biasa. SMK Mitra Industri MM 2100 luar biasa. Yes. Pasti bisa. Visi misi SMK Mitra Industri MM 2100. Visi SMK Mitra Industri MM 2100 sebagai pusat pendidikan dan perkembangan yang mencetak siswa sesuai dengan kebutuhan industri dan berjiwa wirausaha. Misi: membentuk karakter siswa berperilaku positif. 2. Membekali siswa dengan pengetahuan dan keterampilan sesuai kebutuhan industri. 3. Membangun jiwa wirausaha yang tangguh.